Okay, lana kuleni tutorial yami ndizonikhombisa ndizonifundisa mayelana nokuthi uyenza kanjani i-object okanye into okanye umuntu njalo anyamalale kwisini yabo. So i-effect yami yanamhlanje ngizonenzela yena mayelana nento ukuthi umenza kanjani umuntu anyamalale kwisini. Yenza nje le footage ngoba kunomuntu omnye wakwandibuza ufuna endibuza ngoba ngabe le effect lena yenzeka kanjani. So lana ndizonikhombisa ukwenzeka ukuthi yenzeka kanjani xa ungabe yenza ku Premiere Pro. Ndizonenzela ku Premiere Pro ndibese ndinenzela naku After Effects kwezi software zombini. So into endibangela uba ndinenzele ku After Effects no Premiere Pro, u-After Effects uhlukile kuno Premiere Pro because u-After Effects une-options ezininzi like ifana noku-track i-mask xa ungabe i-object imove. So yiloo nto ndizonenzela naku-After Effects kule tutorial. Ndizoqala ke kodwa ndinenzele ku-Premiere Pro ndinikhombise ukuthi uyenza kanjani ku-Premiere Pro, then ndibese ndilandelelisa ngo-After Effects. Okay, so ndingachithi ixesha mandiqale i-tutorial yami. So uyabona la ifothe lana i-footage lana ndenze nje i-footage ndayibeka i-camera yami estandini yama straight yangamuva. Ndenze i-footage eyi-1 zange ndiyikhati yabo. Ndenze i-footage eyi-1. Okokuqala into ebalulekileyo wenza i-background yabo. Ndiqale ndafilima i-background then ndabe sendifilima i-action le yami yeclip ngaphezulu kwi-footage eyi-1. It's the same footage, khange ndiyikhathi yabo. So mandikukhombise nantsi le clip yami yabo, andikwenzela ndikubonise ndiqala ndiyidlala uyibone ayibo. Apha ekuqaleni i-background le ekuqaleni akhona, then kuzobe sekuvela mna ke ngoku apho ndivela khona ndenza u-action ndihlale phansi yabo. Ndenzela uyibona seyi-background lonke le, then nako ke ngoku ndivela yabo. Ndilokoze ndibe sendichopha phansi yabo. Le ndawo ndichophe kuyo phansi yiyo ke le ndizonyamalala kuyo mase ndichophe phansi. Okay, right, ndibuyise ngayo iclip yami. So yabo same footage. So ndizothini, ndizotrima le ndawo le, ndifuna le ndawo le i-background kuphela kuqala. Ndifuna i-background yodwa, nansi i-background. So i-background then ndizobe sendithini, ndicofe u-alt ndenze i-copy yale footage. Then kulena iclip le ndifuna le ndawo le ndiqalisa ukuvela kuyo, andiyivule ke ngoku ize la yonke. Then ndifuna le ndawo le ndivela kuyo okay yanantsi yabo. Then la ndiyitrimize la, ndifuna le ndawo le ndivela kuyo, then naku ndivela ya. So ndizothatha le clip ndizoyibeka phi, ngaphezulu kwale yabo. Ndiyibeke ngaphezulu yabo, ngoku ingaphezulu right ya. So into endizoyenza ndifuna le ndawo le ndigoba kuyo yabo, le ndawo le ndigoba kuyo le. Then mase ngiqala ndikule ndawo le sendigobe kuyo ndihleli phansi, ndizobe sendithini la of alt futhi copy, ndiyinyuse ndiyise phezulu, copy ndicofile alt njalo, ndenzela i-copy ye-same footage. Then into endizoyenza ndizoyi-unlink, i-copy sound le because i-sound andiyidingi, ndifuna nje justify. Then ndiyitrime uba izophela kule ndawo le ndichopha kuyo yabo. Bongo ndiyitrimile kule ndawo le ndichopha kuyo yabo. Mase ndichophile ya, then ndiyitrime. Andiyifuni le ndawo le ndisukuma kuyo, ndifuna nje just le ndawo ndichophe kuyo. Yabona ke ngoku
le footage andiyenze uyibone la ya ufuna uyibone le i-footage ngezansi le i-background le njalo le i-background yonke le i-action clip lelingaphezulu i-background lingezansi le i-action clip then le clip la ilanzo nyamalala khona mina ndiyitrime iqalele la yabo and manje icofa ndithi yabo disable phaa kwelalihlo ngicofe elalihlo ndithi iyavela phinde ndiyicike iyasithela so nansi ilokhuza yami engizoyenza yabo suka la kulelo khuza la so into engizoyenza ke ngoku ngizoza la kule clip lingenhle ivule i-stretch ivuleke yabo ngifuna la because ngifuna kule ndawo lengichopha kuyo kuqala ukuthi ayivule abantu ngifuna xa ngiqala ngichopha phansi chopha nje inyamalala so mandiyitrime futhi ize la ngoba ngifuna nje ingachithi ixesha mase nila ndichophile nginyamalala yabo la mase nila ngifuna inyamalala mase la inyamalala yabo so ndizoyi-stretcha ngifuna kuvela ama-frames uyivule enzele ubone i-frames yabo uyibona la i-frame yabona kwezi bar ezi between this space ezi ngama-frame so ndenzela uba la njengoba ndiyi-stretchile ndenzela uba ndiyibone le player kulele okanye le marker kule ndawo ibonakale ngokwama-frame yabo le ndawo i-blue yi-frame mayiqala la the-first frame i-first frame yana ndizothini ndizoza la then funeke la livele phi ku-effects yabona la ikwi-sound ngifuna ivele phi ingene la eqaleni kuvele effects control enzele kuzovelani i-properties zevidiyo yabo ngoku azivelanga then ucofe pha kwi-effect control funa ucofa la funa kuvele kwi-effect control kuvele i-properties zevidiyo zale clip ngaphezulu yabo then once ngibe la kulelo khuza le ingaphezulu into engizoyenza ngizothini ngizocofa phaa yabo la ku-opacity la uma ngabe uthe xa uvula la wangawubona u-opacity okanye ufika ivalekile i-footage yakho kanje ivula kanje uyephi ku-opacity ya uvule phaa ku-opacity kulaa ndawo opacity then mase kuvela u-opacity qala before uye kwi-start watch yaku-toggle animation ufuna uqale phi uqale la ucofe phi la ku-mask la kule mask la i-round ucofe phaa kula mask then ucofe phaa yabo once ucofe phaa nansi seyimaskile ke ngoku emaskeni ne-footage ngaphezulu then ubambe phaa yabo makuvele sasandla phaa ubambe lo round lo le mask izigcwale la yenele ifithe le footage ube ngathi uyayivula uyivule kahle enzele yethini yenele i-footage yakho yabo igcwale yenele i-footage yabona ke ngoku ya yabona ke ngoku yenele i-footage kahle adjusta nje ukuthi igcwale kahle i-footage le yakho then ngoku into esele into engizoyenza ndizobe sendiyaphaka ngoku sa-start wash ne ebesiyakuzo ku-opacity ndiye la ke ngoku kwi-opacity scroll nansi i-opacity ndiye la kwi-opacity yabo ndiye kwi-opacity ubona ke ndenze yanto bendiyenzile then kwi-start watch se-opacity la ndenze first keyframe cofe phaa yenzeni kwenzeka i-keyframe yokuqala once yenzeka i-keyframe yokuqala uzomuva
le player uyimove uzoyimova ke ngoku uze noba maybe 5 seconds yabo or 5 seconds or 10 okanye uze la egqibeleni nje la ekugqibeleni kwayo iclip ya la mase kule ndawo then ube sowuthini udrop yabonga i-opacity iku-100 ukusuka la iku-100 mase uyiza kule ndawo then drop i-opacity to 0%. Yabo. So now seyenzekile le effect already. Yabonga kuma ndiza la ndithi play. Yabo. Hayibo. Ya iyanyama but into endiyiphawulayo neyenzani ithatha isikhathi ukunyamalala yabo iyadileya ithatha isikhathi eside so ukulungisa lento yokuthi idileye ngithini ndithi la kule ndawo le uyabona la ngingena la ngoba iyadileya yabo ndize la ndimove le frame le yabo le frame le yokugqibela ndiyimove ndiyibuyisise la yabo ndimove le frame le kwabinde kakhulu yabo le frame le yokugqibela yayibuyisa yeza la yabo bandifuna ikhawuleze asibheke ke ngoku yabona ke ingcono ke ayingathi futhi iyakhawuleza kakhulu phinde ndiyihambelise le frame le kancinci andifuna ukuthi ikhawuleze kakhulu uyibheke ke ngoku ya yabo angathi futhi mawubona ungathi ikhawuleza kakhulu adjusta le frame le yabo adjusta nje la ubuyisele le frame bayingathi iza phambili kancinci yabo uba ufuna ikhawuleze yabo nanso sibheka ya andiphinde futhi ndiyibuyise kancinci ongathi iyadileya phinde ndiyibheke ya uyayibona ke ngoku buyisa le clip kancinci just ebingabi khona andibheke ke ngoku ya actually yabona sewuyayibona ngoku noba nawe sewuyayibona ngoku le effect uba yenzeka kanjani seyicacile just ngoku yabo yabo unyamalelo andingathi ndithi bandibona bongathi iyadileya futhi ungamane uyibuyisa wena le frame kancinci ubikhawuleze ya yabo ya nansi yenzekile yabona ngoku fike ndime ndilokoze ndibe sendigqoba phansi nyamalala ayibo nanso ke iyona ndlela eyenziwa ngayo le apha ku Premiere Pro and enye into ongayenza yabona ne yabona la ungakwazi ukuthi u-adjust i-mask ukuthi i-feathering yayo uthanda ukuyinyusa kancinci xa ubona uba wenza ukuthi i-edges ezi apha ecaleni zingabikho sharp usetha la kwi-feathering le ukuthi ingabikho sharp apha emacaleni ya ya
yiyo ke lena i-tutorial yethu ukuthi i-object wenza i-object inyamalale kwesini nansi yabo ya yiyo ke lena i-tutorial yethu yokwenza isini umuntu anyamalale kwesini uPremiere Pro. So ngizokwenza ke ngoku enye i-tutorial ezobhekana nolento no After Effects ukuthi ku After Effects uyenza kanjani. Nakhona iyenzeka kakuhle ke ku Premiere ku After Effects uba ne-option yokuthi ukwazi ukuyenza ube wenze ne-mask ukwazi ukuyi-tracker into noba ngabe iyalokhu ziyahamba ukwazi ukuyenza inyamalala. Okay, hayi ke sesiphelo sethu ke se-tutorial lena ku Premiere Pro ukwenza object inyamalale. So sengizokwenza ke ngokwelandelayo ku Premiere Pro. Uma ngabe unombuzo ungawufaka kwi-comment section ngezansi xa unendawo ongayicacelwayo. Yiyo ke ngokulena iphelele i-tutorial yethu ku Premiere Pro ukwenza umuntu anyamalale okanye object inyamalale kwisini. Okay.